Yén kurenan ci apa hobiné apa ya? Sing, kurenan cang paling dueg kali pis. Bisnis berarti. Sing bisnis, makanya cang sebagai suami merasa terbantu oleh istri. Berarti kurenan ci muka usaha baru. Sing, sing, kali pis udah dueg. Tuh bisnis. Sing. Online tuh. Sing, kali pis pokoknya dueg. Maksudnya? Oh, jang cang pis di Lalu né bakatang. Jang cang di Badung né bakatang aja tuh. Tuh adané kurenan. Jang cang betén kasur pis cang bakatang aja kurenan cang. Tuh. Jang cang di dompété. Begitu. Aling cang pisé, dompét hilang. Ini mah, kurenan cang ini mah. Aktivis kurenan ci. Aktivis nggih. Aktif ngalih pipis. Yén kurenan cang sing. Nggih. Suud pilkada, udah kelah di ula-ulané umah di losmén jani. Ini di losmén nggih. Kelah madep tuh. Pintu madep, jendéla madep, los nih. Oh, liu, liu lapis enggak? Liu. Hah? Liu. Sing liu, oméh lah. Sing, tapi dengar-dengar cang, ban ada di banjarné satu banjar, ya, cik orangnya cik dermawan. Nggih. Orang pecalang yang pakaian. Wah, pecalang pakaian keris, kayang betara di pura belencang mas, bando mas tuh. Wih, pasti di salon nih. Yé, PKK lo désa tuh. Benar, benar, benar. 480 PKK. Ada baju biru muda tuh. Biru muda tuh 600 bantang kebaya. 600. 14 sama suara. Bisa getok basangnya tuh. Bukan ada yang caranya, Bu. Tagih, Bin. Udah tagih, nak mau ngembang harus ikhlas kan, Bin, tagih. Mun cang sing ikhlas, iya ikhlas, cang sing ikhlas tuh. Dan dua kali jadi kalau lagi ulah-ulah tukang adep tanah nih. Ada pembeli sih. Sekarang? Oh. Jadi kudu, jadi kudu. Di 20 juta per hari. Wah, ada udah. Ada 1,2 hektar, pun lengkap misi Merajapati, misi Kepuh, misi tuh. Tanah apa tuh? Tanah Seman Désa. Udah kan tanah semua tanya.